Nowend zusamme. Un alles klar soweit. Mir han jo beim letschte Mol endlich de Königsring gefunne. Das heißt, die ganze Königstore kenne mir jetzt ufmache. Ich bin mol gespannt, was uns erwartet. Ich weiß zumindeschtens drei Stück. Leider weiß ich nimmi genau, wo alle ware, aber ich weiß zumindeschtens noch, wo zwo ware. Un do klappere mir die einfach nacheinander ab un s erschte gucke mir halt einfach mol rin, ne? Viel Spaß. Jägerhain. Wo is dann? Schattewald, war das das? Ja, so, da hier hin uf jede Fall. Nee, war das doch, das war das. Da musst mer irgendwie ganz hinnergehe, dann ging's dort irgendwo de Berg hoch. Un dort war so e Tor. Ich hab jetzt natürlich kee Plan, ob das Norde, Süde, Weste, Oste is. Aber, ah ne, doch, hier is die richtig, also de richtige Weg. Jo, das Nilpferd, das mache mer, tät ich sage, oder? Do hab ich Glück gehabt. Das wär fascht in die Buchs gang. Zwar nur fascht, aber dann hätt's Abreibung geb für mich. Genau. Das müsst jetzt eigentlich ufgehe, oder? Ja gut, das Symbol hab ich. Muss ich's ausrüste? Silberner Schlangenring. Ja. Das müsst ich mir eigentlich wieder de silberne Schlangering anziehe kenne. Aldias Festung. Okay. Die Aldia. Ja. Oh nö, bleib doch uff. Also ich formulier's mol so. Wie e Festung sieht das jetzt, find ich, net aus. Sondern eher wie Landsitz. Oder e Palast. Ja, hässlicher Palast. Jo, die haue jetzt aach ab, ne? Aber ich kann mer dann schon vorstelle, ah jo, ne, wenn se jetzt alle gar uf emol angehuckst komme, dann werd die Sach schon wieder fickerig, ne? Sin das jetzt eigentlich Hunde? Oder sin das affeähnliche? Ah, do drin is, glaub ich, e Leuchtfeuer, oder? Dann hocke, also hinhocke, mir schalte es mol an. Ah ja, Gott, warum soll ich immer sage, wer ich bin? Stellt eich doch mol ordentlich vor, do sage, ich bin de, wie heißt denn du? Ach, und dann kennt se mich ach sogar noch. Ja, geht so. Genau, das hast du mir schon emol verzählt. Ja, welch, ich soll mir de Name merke und die frot mich jedes Mol, wie ich heiße. Das is ach geil, ey. Aha. Alla hopp dann. So, hier hinne is e Truh. Vorsicht, Falle. Ja, boah. Mei Herz. Mei Herz. Seit wann sin dann Metalltruhe ach diese fressende Viecher? Metalltruhe. Hallo? Geht's noch? Is jetzt halt echt die Frage, ob ich net zuerscht nochmol die Hunde kaputt mache. Ja, drei uff eemol, oder? Zwee? Weiß net. Großschwert des schwarzen Ritters. Jawoll. Oh, ich vun do hinne vielleicht? So. Okay, Finsternismaske. Was is das für e Gerät? Ja, do guck ich aach viel zu wenig, ne? Hier, die sieht eigentlich ganz geil aus, ne? Was hat die so für, hier, für Dings? Nee, ich will, gibt's hier net? Ah, hier. Maske von der Finsternis. Niemand kennt die Wahrheit, wenn die Finsternis angeht, ne? Allen Lebenden aus der Fremde, für arme Seelen, die Kunst Lebensentzugs auf der Spur waren. Sieh mer do, was mer do für Statuswerte hon mit dem Mäskche? Kennt mer ja mol unsere Helm ablehe un die Mask do uffziehe. Also fascht überall besser, ne? Jawohl, jetzt kriege die Gegner Angscht. Brauche mer gar nimmi kämpfe. Do haue die quasi schon ab, bevor's losgeht. Geil. Richtig, richtig geil. Oh, was hammer dann do? Du musch halt schon einfach wirklich in jed Eck ringucke, ne? Du musch in jedi Eck ringucke, fertig. Annerscht geht's net. In jed Eck musch du ringucke. Schimmernder Lebensstein. So. Fleisch. Nein. Okay. Hier Fleisch. Ah ja. Was denn jetzt? Komm ich jetzt net rin, oder was? So. Wär noch schäner gewes, ne? Warum zappelt do rechts das Ding so? Sag mol, gege den hon ich awwer aa schon tausendmol gekämpft, oder? Ich glaab, es hackt. So, das do Ding. Das is awwer arg komisch mit dem Wackele do. Ich weeß net, das is irgendwie, gefällt mer das net so. Geht das uff? Ja. Ui. Ich hab ganz ungutes Gefühl mit dem Ding do. Ich hab so richtig Schiss, dass mir nochher irgend ins Kreuz gehupst kommt. Na gut. Na, gucke mer weiter. Alter, es is nix zu hole do, ne? Das sieht awwer ach fies aus mit dem Drache hier, muss ich sagen. Net, dass der jetzt irgendwie meent, awwer der is schon tot, ne? Also passiert jetzt nix, oder? Das wär schon fies, wenn er jetzt irgendwie... Naja gut, mir gucke mol weiter. Rückzug, Rückzug, Rückzug. Nö, warum dann? Wenn jetzt Gleckcher gebimmelt wäre und der Drache uffsteiht, ich saan's eich. Da krieg ich awwer was an mich. Un das net so knapp. Oh, was bisch dann du für eener? Hatte mir irgendwie, hab ich so Déjà-vu, hatte mir so Level net schon emol? I hope you appreciate. Ja. Well, no matter. Besides, I've found. Gahahaha. I'll spend some time traveling the land. Okay. Slowly. I'll spend some time slowly tracking my Jetzt wiederholt er sich, das heißt, die Dialogoptione sin aufgebraucht, was ich jetzt aber eigentlich e bissel schad find, weil wahrscheinlich hab ich den jetzt wieder do aus em Knaschte rausgeholt. Un jo halt, ne? Es is wieder nix zu hole. Hier. Och, 20 Stück von dene hammer, so viel. Wo hab ich dann die alle gar kriet? Guck mol, mir mache das Ding do, das zünde mer mol an. Ich hab uff Springe gedrickt. Ich versteh das net, dass er dann nix mehr macht. Der kann doch trotzdem aa noch irgendwie Aktion ausführe. Was weiß ich, wo der jetzt wieder herkommt, du. Ich brauch ne net. Schon net ingelad. Kommt der jetzt direkt wieder? Irgendwann komme die do noch rausgehuckst, ey. So sicher wie's Amen in de Kerch is das. Vielleicht, wenn der do vorkommt, vielleicht haut er uff die Kischt do druff un dann geht's kaputt. Oh, fuck. Dass der jetzt so schnell angehupst kommt, so hab ich jetzt awwer net gerechnet gehat. Oh, ich hasse das, wenn diese fucking grüne Leiste leer is. Der Angriff, der is richtig fies, der, wo er so das Ding so schleudert. Ich weiß net, wie ich gegen den kämpfe soll. Vor allem hat er dann, jeden Schlag blockt er oder ich mach ihm generell weniger Schade, kee Ahnung warum. Un dann, wenn er Schlag macht, oder ich ausweiche mit de Rolle un will net dann schlage, un dann hupst er direkt weg, dass ich net treffe. Vielleicht kenne mer Giftschade mache bei dem. Wart mol, ah, do drin. Ja, un das is es halt aach, ne? Ich hab ne anvisiert, der sticht einfach in die komplett falsch Richtung. Also net so bissje newedran, sondern halt komplett. Das regt mich eh uff wie Sau. Wenn er nur renne tät, wenn er nur renne tät. Komm. Komm noch e bissje. Greif an. Greif an. Was? Ich schon kaum mit dem geschlaa, jetzt is der in Gefahr. Ey, Gegner is das. Alter, wie mer so e saudummer Gegner han kann, ich versteh das nicht. Endlich! Ja, so viel war er ach wert. Jetzt muss ich widder zurickgehe, mich an das dumme Lagerfeuer hocke, weil mei ganze Sache kaputt sin un ich nur noch e Schlabbertränkche han. Awwer mer han en gemacht. Un das gschieht em grad recht. So, das war's für heit noch emol. Ins erste Königstor han mer schon mol ringeguckt. Mir han zwar, doch, mir han sogar Leuchtfeuer gefunne, stimmt, das war in dem Hüttche drin. Mir han dann so komische Eindringling gefunne, un zwar der Eindringling, der uns in dem letschte Gebiet schon tierisch uf die Nüsse gang is. Un der hat jetzt sei Schläg kriet, die hat er ach verdient gehat. Un mir han e komisches Drachefossil gefunne, do bin ich mol gespannt. Ich hoffe, dass das scheen dort bleibt, wo's is, net, dass das irgendwann meent, es misst noch ufsteige. Awwer nichtsdestotrotz war das schon mol ganz gut. Mir han uf'm Höhepunkt sin mer ausgestiege, wo mer den Eindringling gebatscht han. Der war schwer genug, der war schwerer wie so mancher Bossgegner meiner Meinung no. Danke, dass ihr dabei gewesen seid un bis zum nächsten Mal. Ciao.